Ta organisa e acostumbrado torneo di pesca na Centro di Pesca Hadicurari, na e pier di Centro di Pesca Hadicurari mes. Esaki ta cuminsa for di 5 or di mainta cu breakfast pa e turistanan cu a inscribi pa participa den e torneo. For di 5 or y mey por yega, desayuna y despues prepara e boto pa subi lama. Kiermen for di 6 or di mainta e botonan ta permiti pa cuminsa sali riba lama y 3 or di atardi tur hende mester ta paden. Na momento cu tur hende ta paden, ja, bo por bin mas trempan si abo ta kere cu bo tin e pisca di mas grandi, bo por yega trempan, nos ta pisa e dos ehemplarnan cu abo ta kere ta mas grandi y asina competi den e torneo di pesca. Despues di esaki, nos tin entregamento di premio cu ta bay tuma luga for di 5 or, for di 8 or te cu 10 or di anochi na Centro di Bario Noord, caminda cu cuminsa awendia e acostumbrado celebracion, e tipo di mercado cu nos tabata hasi riba beach e tempo aya, esaki no ta permiti mas pa cuminsa a bin cu diferente regla cu bo no por hasi nada riba beach y e parti aki tambe awendia a bira hopi hopi druk y door di esey tambe nos a scoge ora pa hasi entregamento di premio na Centro di Bario Noord. Kiermen, tur esnan cu participa den e torneo cu a logra yega paden na tempo, 2 or y 59 ta e ultimo momento cu por yega registra cu ta entrega e dos tipo di ehemplar aki, e pisca nos ta pis'e, bo ta firma y asina participa den nos torneo. Bo por inscribi te cu diasabra 12 or di merdia ainda pa por participa den e torneo di diadomingo.